Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Amma ba'd. Selamu aleykum, sayğılı cemaat-ı muslimin. Yüce Rabbimiz bu mübarek cuma kününde epimizge hayırlı qısmetler nasip etsin, yapqan dualarımıznı, namazlarımıznı eñ güzel şekilde qabul ve maqbul eylesin inşallah. Bizim bugünki mevzumız asılında İslâm ve qadın aqqındadır. Elbet, vaaznıñ soñundan biz hutbege çıqacaqmız. Hutbede de müftiyatımıznıñ da bir dane ilânı olacaq. Bu ortalıqta olğan vaziyet meselesinde inşallah, onıñ aqqında da müftiyatımıznıñ bir qaç sözüni aytarmız. Ve şimdiden ilân eteyim, bugünki cuma namazda toplanğan bütün paralarğa aşayt mahsulatları alınacaq, işte, un, şeker, bunıñ kibi şeyler. Ve şimdi bizim halqımız yaşağan Novoalekseyevka, Geniçesk, Ukrainanıñ cenübiy bölgelerinde yaşağan halqımızğa alıp ketecekler, inşallah. Ona köre kim sadaqasını berse, bilsin ki, yardımlarımız bizim halqqa, Qırım musulmanlarına, Cenübiy Ukrainağa ketecek, inşallah. Bizim asıl mevzumız ise bugünki İslâm ve qadındır. Eñ evelâ, işte, ezanğa qadar bir qaç daqqa bar eken, bunı qayd eteyik. Yüce Rabbimiz insanlarnı yaratqanda, olarnı eñ baştan berli fıtrat olaraq, tabiy bir al olaraq erkek ve qadın şeklinde yarattı. Ve Quran-ı Kerimde Hucurat suresiniñ on üçünci ayet-i kerimesinde böyle buyura Yüce Rabbimiz, Estaizu billah, Ya eyyühen-nas, ey insanlar! Ancaq musulmanlarğa degil de, bütün İnsanlarğa muracaat bar mında. İnna halaqnakum min zekarin ve unsa, İç şübesiz biz sizni bir aqaydan, bir er kişiden ve bir qadından yarattıq. Hazreti Adem aleyhisselam ve Hazreti Havadan yarattıq. Ve cealnakum şuuban ve qabaila, Ve sizlerni halq-halq, qabile-qabile olaraq şekillendirdik. Litaarafu, bir-biriñizni tanımañız içün, tanışmañız içün. İnne akramakum indallahi etqakum, iç şübesiz, Allah qatında eñ güzeliniz, eñ hayırlıñız, eñ çoq Allahtan qorqqanıñızdır. İnnallaha alimun habir, iç şübesiz, Allah er şeyni bile ve er şeyden haberdardır. Ne qadar da İnsan qadın ve erkek olaraq yaratılğan olsa, biz añlaymız ki, belli bir farq bar. Zaten ayrı adlarnı beremiz. Er kişi deymiz, qadın deymiz. Demek ki, belli bir farq bar ortada. Bu farq bizim bedenimizde ve bizim ruhumuzda mevcuttır. Qadınlarnıñ em bedenleri er kişilerden farqlı, em de duyğuları, iç dünyası, emotsiyaları ya da psihikası biraz farqlıdır. Yani bu farqlılıq bardır. Ve qadın er kişige köre daa da zayıf olğanı içün beden noqtai nazarından evelki vaqıtlarda, dinimiz kelmeden evel, İslâmiyetten evel, qadınlar çoqusı vaqıt ezile edi, aqsız qala edi, aqları alına edi. Ve atta bazı vaqıtlarda insanmı, insan degilmi dep tüşüne ediler qadın aqqında. Ruhu barmı, ruhu yoqmı, bunıñ kibi tüşünceler bar edi. Amma Allahnıñ merhametinen dinimiz, İslâm dini yayılmağa başladı ve bizim Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem İslâmnı, İslâm üzre qadınnıñ onıñ şerefli yerini kösterdi ve qadınnıñ aqlarını berdi. Mında meşhur Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellemniñ sözü bar. Peyğamberimiz hacılıqqa, veda hacılığına barğanda, anda 100 biñden ziyade insan ögünde öz hutbesini berdi, belli hutbesini, veda hutbesi deyler buña. Anda çoq güzel sözler ayttı ve aytqan sözleri arasında mına bu sözler de aytılğan edi. Peyğamberimiz dedi, Ey insanlar! Ancaq musulmanlarğa degil, bütün insanlarğa seslendi, Ey insanlar! Qadınlarnıñ aqlarına riayet etmeñizni ve şu hususta Allahtan saqınmañıznı tevsiye etem. Yani Allahtan qorquñız qadın aqqına kirmege ve Allahtan saqınıñız, dep tevsiye etti. Siz qadınlarnı Allahnıñ emaneti olaraq aldıñız. Olarnı Allah adına söz berip, özüñizge elâl ettiñiz. Siziñ qadınlar üstüñizde aqqıñız, olarnıñ da siziñ üstüñizde aqları bar, dep ayttı. Ve bu, kerçekten de, büyük ve inqilâbiy sözler oldı. Çünki bütün bu cemiyetniñ añlayışını Peyğamberimiz çevirdi, aylandırdı, bir başqa yaptı. Ve kimdir o qadın degen insanlar endi qadınlarnıñ aqqı bar olğanını añlamağa başladılar ve oña köre de areket etmege başladılar. Ne qadar da qadınlar bedenleri tarafından, iç dünyaları, yani psihologiyası, psihikası tarafından biraz farqlı olsa da, insan olaraq ve Allahnıñ qulu olaraq qadınlar ve er kişiler teñdir, farqı yoq. İnsan olaraq ve Allah qatında qul olaraq qadınlar ve er kişiler arasında iç bir farq yoqtır. Ve oña köre de biz bilemiz, em er kişilerge, em qadınlarğa namaz qılmaq, zekât bermek, oraza tutmaq, hacılıqqa barmaq kibi ibadetler farz etildi, boyun borcu etildi. Ve em er kişilerge, em qadınlarğa günah olğan areketler, zina, faiz, protsent aşamaq, qumar, azart oyunları, içki ve saire yaramay işler, günahlar er ekisine de haram etildi, yasaq etildi. Ve iç bir farq közetilmeden aqlar berildi. Er kişiniñ ve qadınnıñ aynı şekilde aqları bar, çalışmaq, qazanmaq, masraf etmek, bir şeyni satıp almaq, bir şeyni satmaq, vasiyet etmek, hayriye yapmaq, sadaqa bermek, temsil etmek, temsil etilmek ve saire. Yani, er kişiden iç bir farqı bu manada, bu noqtai nazardan yoqtır. Diger taraftan, insanlar bu dünyada imtian alındalar deymiz. Yani Allahu Teala bizlerni sınay, olıp keçken vaqialarnen epimizni sınamaqta. Nasıl ki er kişiler imtian bere olsalar, qadınlar da aynı şekilde imtian bereler. Ve bu dünyada yapqanlarından esap berecekler elbet. Ve cennetke ya da ceennemge baracaqlar bu dünyada yapqanları üzre. Amma bu teñlikke baqmadan, qadınlarnıñ beden tarafından ve psihikası tarafından farqlı olğanı köz ögüne alınaraq, dinimizde qadınlarğa biraz qolaylıqlar berildi. Yani, biraz daa yükleri azca yapıldı. Qadınlarnıñ asıl da qorçalamaq içün yapıldı bütün bular. Bunıñ aqqında Mesüliyetniñ, vazifelerniñ daa çoq erkekke berilmesi aqqında Allahu Teala Quran-ı Kerimde buyura. Nisa suresiniñ 34-nci ayet-i kerimesinde böyle buyura Yüce Rabbimiz, Estaizu billah, Er-ricalu qavvamuna alen-nisa. Er kişiler qadınlarnıñ üstünde reisler ve onı qorçalay, olarnı qorçalaylar, qorçalayıcı ve reisler. Bima faddalallahu ba'dahum ala ba'd. Çünki Allahu Teala bazılarına digerlerinden üstünlik berdi. Ve bima enfaqu min emvalihim ve çünki er kişiler öz mallarından masraf etip qadınlarnı baqmaq kerekler, baqalar, dep buyura. Fas-salihat, salih qadınlar ise, yani dinni yaşağan, Allahqa boysunğan qadınlar ise qanitat, yani aqaylarına uyğun olğan areket etkenler, boysunğanlar. Hafizatun lil-gayb, bilinmegen şeylerni qorçalağan, yani aqaylarınıñ namuslarını, mallarını qorçalağan kimselerdir. Bima hafizallah, çünki Allahu Teala olarnı qorçalay. Allahu Teala qorçalağanı kibi, qadınlar da er kişiniñ namusını, malını, mülküni, evlâtlarına saip çıqar, elbet, ve olarnıñ mesüliyetidir, mesüliyetindedir bu. Sayğılı cemaat, qadınlar ömürimiz boyunca üç sıfatta ögümizge çıqa. Eñ evelâ, kiçkene olğanda olar birevlerniñ qız balaları ola. İşte adamlarnıñ qız balalar şeklinde çıqış yapalar. Diger taraftan, daa da büyük olğandan soñ evleneler ve birevlerniñ apayları olalar ve daa soñra özleri evlengenden soñ bala tapalar ve ondan soñra da ana olalar. Yani er birimizniñ anamız bardır, elbet. Ve bütün bu sıfatta qadınlarğa eñ güzel baqmaq emiri bar dinimiz tarafından. Yani qadınlarğa eñ güzel munasebet yapmaq kerekmiz. Bu em dinimizniñ emri, em büyükten büyük savaptır, dep buyurıla. Qadınlar da kiçkene olğanda, qız bala, balalar olğanda, olarğa baqmaq ne qadar, ne qadar büyük bir şey olğanını Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bizge buyurdı. Tirmizide keçken bir hadis-i şerifte Peyğamberimiz ayta ki, Er bir kimseniñ bir qız balası olsa ve o qızını hor körmese, oğlan balalarını ondan daa da büyük körmese ve qızımız qıznı hor körmese ve oğlan balanı onıñ üstüne tutmasa, dep buyura Peyğamberimiz, Allah o kimseni cennetke qoyar. Bunıñ içün, elbette, Hor körmemek içün, yahşı baqmaq içün, cennetke irişmek içün qızlarımızğa, oğlan balalarğa olğanı kibi, güzel terbiye bermek kerek, olarğa diqqat ayırmaq kerek. Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem buyura, Bir mümin eki qızını güzel şekilde terbiye etip, ihtiyaclarını qarşılasa, olarğa baqsa, men ve o kimse cennette yan-yanğa olacaqmız, dedi. Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem. Evlâtlarımıznı terbiye etmek, şu cümleden qızlarımıznı terbiye etmek, bu, olarğa dinni ögretmek, elâlnı-aramnı ögretmek, insanlarnen nasıl munasebette olmaq kerek olğanını, dinimizniñ erkânını, adabını, terbiyesini ögretmek demektir, sayğılı cemaat. Ve er bir balamıznıñ, şu cümleden qız balalarnıñ aqqı bar sevgimizge, olarnı baqmamızğa, nafaqa, yani olarğa masraf etmemizge, olarnı terbiye etmemizge, olarğa güzel bir tahsil bermege, bir zenaat qazandırmağa, olarğa güzel ad bermege ve olarnı evlendirmege. Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellemniñ hadislerine köre, bizim vazifelerimiz bulardır, qız balalarımızğa nisbeten. Daa soñra, sayğılı cemaat, er bir insannıñ anası bar, yani qadınlıq sıfatlarınıñ birisi de analıqtır, ana olmaqtır. Ana olmaqnıñ ne qadar büyük olğanını bizge ayetler ve Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellemniñ hadisleri añlata. Allahu Teala İsra suresiniñ 23-nci ayet-i kerimesinde böyle buyura, Estaizu billah, Ve qada rabbuke ellâ ta'budu illâ iyyâh. Ve seniñ Rabbiñ ancaq Oña qulluq etmekni emir etti. Ve devamında ve bil valideyni ihsana ve ana-babağa güzellik yapmaqnı emir etti. Demek ki, ana-babamızğa güzellik etmek, ancaq Allahqa qulluq etmekten soñra eñ birinci añılğan şey dep keçe. Ve daa soñraki ayetlerde buyurıla, ana ya da babañ bir şeyler aytqanda, olarğa uf bile aytmağa olmay, dey Allahu Teala. Uf bile aytmağa olmay, narazılıq bildirmek. Yani sözlerini qulaq asmaq, diñlemek, ihtiyaclarını ketkizmek kerek, elbet. Daa soñra İbn Macede keçken bir hadis-i şerifte Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ondan sorağanda, eyilik ve sayğı içün eñ lâyıq kimse kimdir dep sorağanda, o üç kere, üç kere Peyğamberimiz anañdır dedi. Eñ çoq eyilik ve hayır yapılmaq kerek olğan insan anadır, üç kere dedi, dörtüncisine baba dep buyurdı. Ve hatırlatayım ki, Peyğamberimizniñ meşhur sözü, El-cennetu tahte aqdamil ummahat, Cennet analarnıñ ayaqları tübündedir dep buyurıla. Sayğılı cemaat-ı muslimin, velâsıl, Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem bir hadisini añıp bitirmege isteyim vaazımıznı, çünki ezan artıq başladı. Peyğamberimiz Tirmizide keçken bir hadis-i şerifte buyurdı, Hıyarukum, hıyarukum li nisaikum. Siziñ eñ hayırlılarıñız, qadınlarıñızğa nisbeten eñ hayırlı olğanlarıñızdır. Kim qadınlarnen, qadınlarnen munasebetini güzel qursa, Anasına ürmet etse, qol tutsa, apayınen güzel munasebet qursa, balalarına şefqat etse, olarğa güzel baqsa, işte eñ hayırlı musulmanlar olardır, dedi Peyğamberimiz, salâllahu aleyhi ve sellem. Buna köre de biz öz areketlerimizge diqqat eteyik. Unutmayıq ki, er kişiler daa küçlü olsa da, olar daa ziyade merhamet etmek kerekler. Ve olarnıñ küçleri daa zayıf olğan qadınlarnı ya da balalarnı qorçalamaq içün bar. Ya da olarğa öz kinlerini aks etmek içün, olarnı ezmek içün degil yani. Ona köre de özümizge diqqat eteyik, sabırlı olayıq ve iç bir vaqıt küçümizni zayıflarnı ezmek içün qullanmayıq, biz, digerlerimiz, yaqınlarımız ve saire. Yüce Rabbimiz er birimizge böyle yolda olmağa nasip eylesin, güzel, kâmil musulmanlar olmağa nasip eylesin. Yüce Rabbimiz er birimizge, qorantalarımızğa amanlıq bersin inşallah. Eñ güzel şekilde musulman olaraq yaşap, musulman olaraq soñ nefesimizni bermege nasip eylesin. Amin.